Japui manjapui sacara adai, akad nikah sacara Islam. Buliah ka rajo dape barakai, jo bismillah kita jalankan. Wajiblah nikah, wajiblah nikah karena Allah. Wajiblah nikah, wajiblah nikah karena Allah. Sesuai sunnah ya Rasulullah. Ya Rasulullah, sesuai sunnah Rasulullah. Akad dilafaz nanjo bismillah. Akad dilafaz nanjo bismillah. Tangan basalam bawa ayat. Ya Rasulullah, tangan basalam wali ayat. Wa min ayatihi an khalaqalakum min anfusikum azwajan litaskunu ilaiha wa ja'ala bainakum mawaddatan wa rahmah. Inna fi dzalika laayatin liqaumin yatafakkarun. Wajiblah nikah karena Allah. Wajiblah nikah karena Allah. Sesuai sunnah ya Rasulullah. Ya Rasulullah, sesuai sunnah Rasulullah. Akan dilafaz nanjo bismillah. Akan dilafaz nanjo bismillah. Tangan basalam bawa ayat. Ya Rasulullah, tangan basalam wali ayat. Ya Allah,
alah malayang, pandang daki manukia matu. Nandi-nanti nan alah datang, nandi japui alah tabau. Disongsong tari joga lombang, saratu siria dalam carano.
Pakete anak digadangkan, rangi saikua dihalaukan, diasuh dibari pangajaran, dibimbing sampai bajunjuangan. Kasih sayang ayah jomande, iyalah jale, sampai kagunjai inyo malape. Patui bana marapulai jo anak daru, menyembah bakti padurang tuo. Den susun jari nanjo kapalo, duduk pasimpu di kaki mande, sajak samula dirahi bunda, denai dijago joka yang mande. Ampunkan denai yo mande, dari kete sampai langgada, mandeh mengasuh ajak kasih sayang, indah batimbang sakit dosana. Ampunkan denai yo ayah, dari kete ayah manjokan sampai kagunjai ayah matakan, kini kodenai lamba junjuangan. Ampunkan denai yo mande. Dunsana alek nantibo, adek sumbayang bau katu, adek alek bahabihari, baanan sakarang keninangko, kok juadah alah katangah, nasi jo samba alah tasusun, putih kapeh dapek diliek, putih nasi minta disantap, ambil air basuhlah tangan, hidangan nak minta diparenai. Dalam bari balabe sesuai adek diminang kabar.
Rang Minang Barale Gada. Tagaklah alam Jomarawa di gua Aguang Nanggada, bunyino siranga kampung. Adangga bunyi di Dilapih badie sadantam, mandatui bunyi patia, kumambia candonyo tanah, manggaga sampai ke udara, sampai ke langit dan yang tasirih jokulan siang nan jauh dikirim kapal lingkui pingkui di nagari babondong-bondong tangah lampu tamuran asal ini
Kabuki lah dape angin, kalurah lah dape air. Kok pinta Allah dibari, kok kandak Allah balaku. Mako sakarang keninangko, kami bawa marapulai jo panghiriangnya, minta dilapeh jo atinan suci, muko nan jania. Yolah, keluar kalah marapulai lah tu. Manis kan bagindo tadi ko. Alah babadak ke sama gindo. Iya, sama nabadaca marapulai awak. Alah. Stan bagindo. Sabalun barangke, na elok jalan jo palangkahan. Bapailah batingalah jo dunsana. Sarato mande nan jo bapa. Panan bakabe hanulai ampun kandenai ayah jomande badan barangke hanulai ampun baribu kali ampun kandenai sana sudaro badan barangke hanulai tolong ladangkan di ladang dicabui urang dikete maneh gadangkan maneh lah gadang dijapui urang ampun baribu kali ampun kandenai sana sudaro lah gadang dijapui urang
selalu sindua bale halai bukan kami salah siasai siapa gala marah pulai Pario pujo manjulai uberi tanpa malah pari katanya gala marah pulai Sultan Bagindo kami pan. Sultan Bagindo kami pan. Bagindo kami pan. Kalau sama jane di sana, di kau bertamu di pasangan kami, di lamunan gelap atau di tapian sampai mandi. Yo nak sama kita makan kalanya. Sultan Bagindo. Mabalio angku Sultan Pamenan. Ambo, Sambah tibo keharibaan angku. lalukanlah angku Sultan Parmato. Sungguh pun ke angku surang tampai ambo menimbulkan sambah. Nak sarapeknya lah kepada niniak mamak nan gadang basa batuah. Imam khatib alim ulama, cadiak pandai dalam nagari, nan ado di tengah rumah gadangko tampai ambo menimbulkan sambah. Apa nan menjadi isi persambahan dari ambo tu kini? Yolah tantangan kami nan sabondong pai sarang kuah suri. Allah tahu tuih tasarayo, dek si pangkatu orang piliang, hendak menjapui marapulai. Kok datang kami datang baradai, ditingkek tanggo, ditampiak bandua, langkok josiriah dalam carano. Kok japui kami japui tabau, sarato urang nan kamairiangkan. Sekitulah sambah ambo puhunkan. Allah sampai di angku Sultan Parmato. Lah sampai di ambo angku Sultan Pamenan. Sepanjang buah kebenaran nan angku katangahkan tadi, iolah dalam adai dalam pusaku. Lah taraca diundang, lah tasungkui di limbago. Allah dirasu menjariau, Allah dibari makan pahe. Yolah. Tapi samantang pun baitu, iyo juo bak mamang urang tua-tua. Jiko balaya bana kodoh, jiko bajalan banan tua. Dek kami di tengah rumah gadangko, di lengong kasuo jo kakida, lai pulo banan tua baduo jo batigo. Nak kami bau kato jumu pakai, sarato rundiang nan saukua. Menunggu angku sakutiko, lai ko itu di dalam bana. Yo, menunggu malah ambo. Kau siapkanlah semua kedengaran. Yo. Kalau semua
kan salah Sultan. Lalu kan salah manyu rumpuni gitu tuh. Yo di karena anu bangku itu mama lain anunya be. Iyo nan kapang barinya. Lah manyu rumpuni kami lalu kan salah gitu. Jadi namo. Sampaikanlah. Namo sabik. Iyo sampaikan. Mangku Sultan Parmato, Ambo angku Sultan Pamenan. lah rasah angku dek menanti, tapi maklumlah angku tentang itu. Kok bajalan indak sadang salangkah, kok bakatu indak sadang sapatah. Lama katu dipalegakan, lama samba dikunyah-kunyah. Bana katu. Jalan babelo bakeh lalu. Banan kini nangko, yolah kami payukan kasuo joka kida. Lah dijarikan kato nan sapakai, sarato paham nan saukua. Kok bule lah boleh digolongkan, pica lah boleh dilayangkan. Yolah tantangan permintaan angku tadi, kanda lah boleh dipalakukan, pintu lah boleh kami bari. Allah ko sanang hati angku. Yo lah salah hati. Dek pintalah dibari, kandaklah diperlakukan, sananglah raso dalam hati, sajak di dalam kiro-kiro. Mabalio angku Sultan Pamenan, sambah tibo keharibaan angku. Kok nan diama iolah pacah, nan dimukasui iolah sampai. Ibarat bajalan lah sampai ke bateh, ibarat rang balaya lah sampai ke pulau. Nak sakali merangkuh dayuang, 2-3 pulau talampau. Sakali membuka puro, 2-3 utang tabayar. Mabalio angku Sultan Pamenan, Ambo, sambah tibo keharibaan angku. lalukanlah angku Sultan Parmato. Sungguh pun ke angku surang tampai ambo menimbulkan sambah. Nak sarapeknya lah kepada niniak mamak nan gadang basa batuah. Imam khatib alim ulama, cadiak pandai dalam nagari, nan ado di tengah rumah gadangko, tampai ambo menimbulkan sambah. Apa nan menjadi isi persambahan dari ambo tu kini? Yolah tantangan kami nan sabondong pai sarangko suri. Allah tahu tuih tasarayo, dek si pangkatu orang piliang, hendak menjapui marapulai. Kok datang kami datang baradai, ditingkek tanggo, ditampiak bandua, langkok josiriah dalam carano. Kok japui kami japui tabau, sarato urang nan kamairiangkan. Sakitulah sambah ambo puhunkan. Balun indang dimulai, kami susun ya susun sapu